Okay, mga kasimanwa, good morning. Live kita iya sa opisina it aton nga National Irrigation Administration, Capiz and Aklan. We have here this morning si Engineer Darlene Macapobre, ang unit head, mga kasimanwa. Ag siyempre, nagapasalamat kita sa kahigayunan nga gintao na katon para nga makapangayo man kita it update regarding sa status it daya nga intermittent water supply nga ginasugid, ginakasubo it pila naton ka mga mangunguma, no? I-confirm pa ngani naton makaron kon do mga naga-complain or mga nagapaabot it concern, at the same time, nagapangayo man it bulig kay kat mga members baga man it Irrigators Association, no? Given nga nasa second week or third week na yata kita sa implementation it daya nga intermittent water supply, to give way ngani sa project man sa may area it Baca. Engineer ma'am, good morning, no? Good morning. Oo, ag kumusta makaron, ma'am, do status it daya kara nga project anay? Nasa pilang percent na kita? Actually, kung sa project implementation, bag-o eang man imaw nga implement eh. Kasi nagsueod eang imaw dayang July. Okay. Nag-start. So, dikaron, before nagsueod amon nga construction, dikaron kami nag-istorya within the Irrigators Association ag ro NIA. So, after duyong meeting nga ron, hay nagsueod amon construction nga duyong 1 week nga uwa it patubi. Actually, mga last week it July siguro, ugaling uwa ta to masyado nabatyagan kasi ngani sige da suro uean-uean kato. Oh, okay. Kaya parang uwa ha batyagan nga may water cut-off kita kasi abot ta gihapon ro sueod it mga kanal naton, no, nga tubi. Tapos after it 1 week nga to, di nag-water delivery uman kami. Pagtapos it 7 ka adlaw nga to, nag-cut off uman kasi ngani para sa construction. Dikato, tag last week do, no? So, dikato ta nabatyagan it mayad kasi sige da siya ta ro ininit. Okay. So, dikato nga madasig ro pagil-an it aton nga mga eanas. So, dikato kami nakabaton eot-a it mga reklamo within 7 days period nga ron nga uwa kami it tubig. So, gina-expect gid namon nga abo gid ro nga mareklamo. Tapos, natapos eot-a to, actually, nakapag-uwa eot-a kami ko Domingo it tubi uman ngara, hasta makara sige da sa amon pag-uwa it tubi. Duyon nga hasta sa makara hay may mga portion pa gid nga indi maabutan. Kapin pa sa mga tail end portion naton, kasi ngani ro number one namon problema karon hay abong gaeagawan iya sa unahan. Hay kaya indi makadiretso ro tubi sa punta. Kasi iya pa eang sa unahan hay abo-abo gid ang nagapunong. Kaya pag-uwa namon it Lunes nga to, amon mga field personnel, hay abo-abo gid ang trampa, baga. So, ginpang-amat-amat mat ato buo tanan, agud makadire-diretso ro tubi, ag mainit abi makaron mga farmers, kapin kung makit-an nanda nga ginabuo ro andang trampa, pagtaliwan uman it mga taga-NIA, hay ibalik uman nanda, kapin kung gabii gid ang aron, sige da gid andang trampa. Kaya duyon ro medyo challenge kamon makaron nga paari namon mapaabot hasta sa punta. Ag sambilog karon nga way hay nagpangayo kami gana ngani police assistance, nag-request kami sa munisipyo, police assistance nga agud hay safe man ro aton nga mga field personnel. Actually, kahapon ngani hay may mga gaano ta, mga gasaeabtanan abi din sa amon field personnel ag mga tag-iya trampa. So, kinahanglan man namon nga safe, ro safety man baga it amon nga field personnel hay priority man namon, kaya may mga assistance kami nga ginapangayo man sa PNP. Mabuhay ta na mapagkasayod naton, no? Even sa previous pa nga head naton iya, nakaabot eon katon duyon nga concern. Ngani, ako personally, nga nagabilinasa man sa ginpadala ninyo sa office nga advisory, nahahangawa nga kung pamaan may naga, quote and unquote, reklamo, nga man makon, wa nakasayod dira sa nakabutang abi maton sa letter, hay nagagwa nga nagkagasugot eon. Gali, aron do sambilog sa problema, rong attitude man ko pila man ka mga, ano ra, mga confirmed nga mga members man sanda ra? Oo, ro iba mat-a hay mga members mat-a, pero may ina gid abi nga siguro bukon sanda, wa sanda nagpa-member sa aton nga irrigators, pero nakakabuo gihapon sanda it tubi baga sa NIA. Ag once nga indi sanda makabuo, gareklamo sanda nga reklamo. Kasi indi sanda maabtan sa information dissemination eh. Kasi once nga sayod ron it IA, i-disseminate man don it IEA sa andang mga miyembro. So, kung bukon ikaw it member, mabuhay imo makaabot ro information, no? Kaya hay, oo, kaya sanda ron kadalasan ro mga nagareklamo kasi indi sanda maabtan it information. Although, naga-disseminate man kami sa mga radio station, sir, di ba? Oo. Okay. Anyway, balikan ko eamang nga nandon. Ro nakaabot man katon information actually hay sa taga New Washington dahil nga as per report hay nagakabaeaka man sanda because of the significant losses sa andang cropping, no? Nano kara rong nakaabot kaninyo nga formal nga concern, ma'am? May letter man ta from the local government gid ba? Yes, sir. Nagpadaea gid man ta iya si Attorney Shimonet, no, it anda nga letter ngaron, ag pagkaaga karon hay gin-replyan eon it eagi namon don. Okay. Medyo alarming ngani kuno hambae it province kasi masyadong maabo ro damage nga gin-ano nanda, no, ginbutang dikadto sa letter. Oo. Siguro hay ro amon eat-a idto hay, bukon abi dato tanan hay sakop it amon nga irrigation system. May mga barangay idto nga nakabutang it damages nga bukon namon it covered, okay, like mga Dumaguit, Polo, Poblacion ag Ochando. So, uwa kami karon ina it irrigation structures, ag bukon ta ron it kaibahan sa amon nga service area it Aklan River. Oo. So, siguro do ma-consider eat-a namon nga damages kato hay tag sa mga sa iba ngato, like Jugas, Candelaria, duyon nga, pero ra other nga barangay hay uwa kami dikaron it mga structure na. Oo, kumbaga, sa hambaeon naton nga medyo liability kung buot hay sa mga members eat-a ninyo kunta. Sa mga beneficiary mismo, sa mga beneficiary. Irrigation. Irrigation. Although gina-honor man ta ninyo, gina-acknowledge man ta it National Irrigation Administration Capiz and Aklan ro report it province, yes, ma'am, mabahoe-bahoe, pero somehow medyo alarming man, ma'am, no? Okay. Paano ba to? Oo. Kasi ro situation abi it mga palay makaron nasa reproductive, ni gabusog ta. Oo, oo. So, mabahoe gid matuod ro anda nga kalugihan once nga mapabay-an duyon. Oo. Naga-agree kamo sa anda nga kuan? Although gin-mention ngani nimo medyo bukon ta it kunta, no? Ro figure ku reportedly damages hay naya nga, ano reaksyon naton? Ginkakibot man naton. Actually ngani medyo malaba pa ta ngani ro anda nga ano, no, nga gintao nga data kasi ro covered it Aklan River Irrigation System iya sa eastern side is 2,376 hectares don. Kalibo, New Washington ag Banga eot-a ron tanan, sir. Oo. Ag ina dampi sa may New Washington is 1,000 plus hectares eot-a. Hectares covered eot-a ro ibang mga barangay it New Washington, like mga Puis, Jugas, mga ruyon. Okay, so to cut the story short, what was the action taken it aton nga opisina, ma'am, para somehow nga masakop na lang man tanan abi, maghagan-hagan man anda nga mahambae abi naton nga worry or fear, losses abi matuod, no? Ag ro epekto abi ngara it naya nga climate change naton hay no joke ta abi matuod, ag ro ginagauman lagi nanda nga makataewas man kanda ro good cropping kunta, dahil alinan mo gani, may naunsyami pa because of the intermittent water delivery. For now, may bisan band-aid solution lang anay kita nga gintug-an kanda? Sa makaron, sir, hay after it duyon nga mga request ngaron nga nabaton it office, pati man abi ro panangayo man it Agro Province, hay man it mga updates. So, ginistoryahan ito man don iya sa office, ag napagdesisyonan it amon nga upper management, no, nga duyong 7 days ngaron nga water delivery makara, nga schedule hay i-extend namon don nga as far as ma-fully saturate ag ma-fully irrigate duyong whole area nga 2,300. Oo. So, sa iba ngani nga mga radio, no, ginhambae nanda nga New Washington eat-a kuno ro gin-aksyonan kasi sanda eat-a ro may letter. Pero duyon ngaron nga pagpaguwa it tubig hay covered eat-a ron tanan nga area, no, it Kalibo, New Washington ag Banga. So, bukon eang gid ron it New Washington, kaibahan eat-a karon ro Kalibo ag Banga. So, sa makara, duyon, no, i-extend namon ro water delivery, kung ma-fully saturate eon don ag ma-fully irrigate eot-a nga maka-recover eot-a ro mga ganas naton sa water stress nga natabo it dahil sa interruption, hay indi naton masayran kung hasta siin san-o kita ma-extend as long as matupod tanan, ag ma-impound kami it tubig sa mga kanal, pun-on namon don before kami ma-cut off euman para sa construction. So, ginataw-an gid namon gihapon time ro construction, sir, kasi may mga targets and accomplishment man kami karon eh. Indi man namon pwedeng pabay-an doon kasi ngani hay abo mga nakasalalay ina sa project ngaron. So, ag para man gihapon sa farmers doon. So, after, halimbawa, mag-cut off kami, masugod eon among construction, ag halimbawa man nga 5 days pa eang hay gagil-ang eon or 1 week pa eang gagil-ang eon, mapaguwa eon mat-a kami bago pa mag-dry up ro aton nga mga ganas hay mapasugod eon mat-a kami tubig. Parang medyo balanse eang baga ro aton nga pag-implement kasi indi man namon pwede nga i-totally suspend ro construction eh. So, siguro win-win eon man doon para sa aton nga mga farmers ag para man sa NIA. So, sin-o ma-monitor, by the way? Do we have enough personnel sa guwa nga ma-monitor para nga mahambae naton nga abi, o, hara, pwede eon da? Oo. Yes, sir, may mga field personnel kami ag may water master kami karon nga nagatiyog adlaw-adlaw sa aton nga covered area. Oo. Balikan ko to, ma'am, parte sa daya ngara nga nagatrampa-trampa ngara. Sa mga legit ana nga beneficiaries daya kara nga patubig, ay, although bukon man ako farmer abi. Kuwan ta ron, part ron it pag-supply kana tubig, ay, nga trampa, no? Sige, ro open and close nga ginatawag. What about sa mga non-members? Ano ro? May aton abi karon structure ina, sir, no, nga legal nga turnout. Sa turnout dapat sanda mapuo karon tubig. So, ro mga nagatrampa ngaron, it's considered as illegal checking namon doon, illegal ta doon kasi uwa ta ron. May mga buho-buho ta ron sanda nga ginpangbutang nga bukon da't authorized it NIA. So, dayon, that's why nga nagatrampa kami kasi kaabuan sa mga ganas ngaron, indi man maabutan kasi medyo mataas. So, ro way eang gid nanda nga makabuoe tubig is matrampa sanda. Although, okay lang man ngani doon sa minatuod eang kung magtrampa sanda it mga gabii ngaron. Basta pagkaagahon, buon nanda, sanda na lang mismo ro mabuoe, agud maka-submit man, no, sa idagom. Ugaling ro attitude abi it atong mga farmers, no, hay gusto nanda unay gid ro tubig sa andang ganas. Which is, indi man pwede nga unay karon permi ro tubig. That's why may mga technology man kami nga mga alternate wetting and drying, nga makit-an mo doon nga bukon gid it kinahanglan sa tanan nga oras nga may tubig ro atong paeay. Oo, galing dayon sa ro problema when it comes sa technology hay bangod abi naton nga iba ta abi ro among namat-an, iba ro among gusto, ag saga ro inyo, kami ro tama, ngani nga, kuon naman indi maiwasan ro miscommunication man. Ako nababasa ko man actually sa comment doon, ano, may mga nagahambal nga maisot mana ro kana, di kara limited ro tubig na, ano, or something like that. Pero sige lang, I do believe. Yes, na-studyohan man ta abi ron, sir, kung ano ato ro kinahanglan nga tubig sa dayang portion. Di karon man gaangot karon ro design it mga kana. Hindi ka man pwede magbutang nga mabahoe kana kung 5 ka ektarya man lang dikara ing ganas eh. Pero yun baga, ag ro aton abing situation makara sa dam, sir, aton abing dam, bukon don imo't impounding. Nga wa ta ron ga-store it tubi baga nga ginahambal nanda nga kada mag-ugan ngata kuno may tubi ro NIA, kung wa man ta kuno ugan, hay uwa man. Okay. Kasi aton nga design it dam ngaron hay run off ta ron imaw. Dire-diretso ta karon ro tubi. So, kung ano ngata ro tubi sa suba, duyon ngata ron naga-divert man. Uwa ta ron it high dam man nga naga-store nga kung tigsigilak dayon hay ipasugod na ro tubi. Duyon, no, siguro ro mga nami-misinterpret it kaabuan nga ham-an kuno it kung may ugan, may irigasyon, ag kung uwa man hay uwa. So, duyon abi ro design it atong dam, bukon imaw it pang-store gid ang aron it nga parehas sa mga magagko nga mga dam naton. Sige, ma'am, lastly na lang siguro, una-una, nagakalipay man kami sa Energy FM Kalibo. If ever nga makabulig sa pag-diseminar it tamang information do aton ngara nga interview, no? Lastly na lang siguro, may gusto pa kitang ipaabot para nga dugang nga information sa gihapon para sa aton nga mga farmers nga nagapamantaw makaron, no? Sa mga, ano, no, sa mga beneficiary it National Irrigation Administration, mga Irrigators Association, ag mga farmer nga naga-benefit ag nagadepende sa aton nga irigasyon, no, kung may mga inquiries kamo, bukas ro among opisina, alas 8 it agahon hasta alas 5 hapon, kung amat ngani may mga reklamo gihapon gabii, pero gina-cater namon ron tanan ro inyong mga inquiries ag mga reklamo, hay gina-ano man don it opisina nga masabat duyon tanan. Ag kung may mga kinahanglan ninyo it assistance nga kaya man itaw it NIA, hay iya man gihapon kami para sa atong mga mangunguma. Ag tanan man da hay ginaobra man namon para kanda. Engineer Darlene, ma'am, salamat nga abo, ag mabuhay man, of course, sa National Irrigation Administration, Capiz and Aklan. Thank you so much. Thank you so much, sir.